Ho entse bonnete ba ho nkukela le motho. Hore o batla sohle sa ka Mmalereko. Ke re le pampiri ha e ka feta pela nko tseo tsa hao e tututseng. Yaba o nahana hore e tututseng Mathabo. Bona o tlo tlola matjato a masesane be wa e laumela. Hobane o batla sohle se re nne Mathabo. O na le motho wena? Ke ithutile hore ha o hlokomele ntho tse ngata tse etsahalang ka tlung ka mona. Mohlala Mmalereko o ratana le Sephephe. Joe, Mme Mathabo, vele tse tsona o di nka kae? Dirako ke moholo ho lekana ha ke le mokana. Ke a di bona dintho di etsahala. Ka hona ke kopa o etse sohle se matleng a ha hore ke buellwe ke ntho engwe le engwe e tswileng ka matleng a ka. Ha o ka nketsetsa jwalo, ke a o tshepisa ke tla o fa sohle seo se batlang. Thuto ke efeng moo tabeng tse tsa rona? Thuto ke hore le ka mohla o ska ba nahana hore o tseba motho. Hoba le nna ke le tjena ke maketse hore direko ke mo hodisitseng ke mmetsa ngwanaka. O mfetoetse tsatsing o tsamaya le baditjhaba ba ipitsang batswadi ba hae. Au, nna ke tsotelle ka nnete, nna ke tshebeletsa fela. Manta di o tla di fella. Ke phoso taweng ntate Sephephe. O tla tsatsing le. Yo, Sontaga ke letsatsi la hao la phomolo. Athe mama go tuna sa le se ya matemana ke tete. Ha ka o tlantsa moaparetse je. Wa tseba itse mamoruti a tshwa a re hona le letemana le leholo le ke le sileng hae mona. Le mohatla le mannaka le malemeleng. Jwale ke lena ha ka fihla hae mona ke kopana le lona sentse le a hlana nyenyenye. Anthaka. Athe ke nna le demona. Tsohle tseo e neng e le tsaka ha di buele ho nna. Ha di buele ho nna kaofela. Direko ha kgutlele ho nna. Hey, motho wa hae se thaba tseka. Atjhe, manyo, entse ke ho batla go mathela ka renkeng ka mane. Hona le motho o ke mo neletseng mobu ho mpohadi. Atjhe, ho akgetse lejwe ha eno mona. Ke a tseba hle mma wena. Ka nnete. A tsa ntete Sephile ena na ntse bua ka ena tabe ya re. Re tlameha ke re tla hae mo ke re tlo le bona. Le jwale botlong hao. Ka nnete. E re fetise ditabanyana fela tse fokolang mona ha re se re di isitse ka mmo. Re tla re tlo hata mabala. Teng o sana le mabaka o tlamehang ho a lokisa hle. O ka jwele ngwanana. Jwale o sana o tsamaya le yena ke re. Hai o teng fela wa tseba eo ne re sa ilukisa jwalo taba eo. Hobane ke bone ka re yena o hle o ikemiseditse hore taba ena e sebetsa le mong. Edikeledi. Dira kwa ke ngwana o hloka tataiso ya hao. Hona tjhelete eo o tla etsang ka yona hobane o lokela hore o mo thuse ka moralo. A tseba ha o tshwa jwalo ke ya bona. Ho ke tle ke mo atametse haufi le nna mona ke mo iletse hore re tsamaye mmoho. Tle ke tseba ho mo thusa ka matsete. Hore mohlomong le ho dikgwebo tsa hae tsa re ikallang tsona. Wa utlwa he. Ke yona ntho e ke buang ka yona eno. E re ke nke keletso ena ha o ke bone na ke sebetsa jwang. Ho lokile he. Ka nne re bua he. Atjhe ko go se me Malako ke mpe ke lo khaleya ke tle ke tsaba tso sengwe sane. Wa tsaba le o phomotsa mmele ngwana ka le kelello. Hoba no se ke letsatsi le leholo. Ha ho lo me Malako. Ehle ke hloka le hore ke phomotse kelello. Wa tsaba ne ntse ke nahana le re ko ngwanaka ebe ho ka ba bang ho sa hang ka o felehetsa ke hore ke tle ke tseba ho thusa ka dinthonyana tse fokolang jwalo ka bo ho rala jwalo ka hore ntse le monyane di re ko ngwanaka ke nne go tataise hle ke monyane me Malako re jwale o teng motho a monyane a mokakana
O ntso hloka tataiso ya batswadi hle Dereko ngwanaka. Atjhe empa letsete lena le tswa hobane kutlwisiso e le hore se ke na le boikarabello le hore nka kgetha nna ke batla ho etsang. Diqeto tsa hore na o etsa jwang ha o etse jwang tsona ntse tla ne di etswe ko wena. Boteng ba ka ke hore fela hlonolofatse ditaba tsena tsa hore ditjhelete tsa hao di tswile hore na o di tshwara jwang. Wa tsa ditjhelete ke ntho e hlokolosi jwang ngwanaka e hloka ho tshwarwa ka tsela e hlokolosi. Ka nnete ke kopa tshwarelo. Ha ke hloke thuso ya mang kapa mang mona. Ke na le di-plan tsa ka tjhelete ya ka. Haebe Boroko bo monate mo. Lona ba babedi hle le ikutlwise monate le nyakalle hoba ho se ho kae ke tlo le hatisa koseng. Wa sa le fa rona le betere ho bana la ga bosibu jwale wena west hela le tlotla le tsamaya hantle tjena haeba nna ke Mmathabo le tla qala ho bona hore ditoro di a phethahala. Kutlwa le nyontshetsa hore ha o hlatse ke eng ha o nyonya bothata ke hlatsa ha o nyonya Malere ko ke ho se ho kae e hlapanya ka bakwena ba ntswetse wa nkutlwa ho se ho kae. Hai nna ka nnete ditaba e se di tjena go tswa di ba go batla ikitsamele ke lo phomolela. butle hanyane morato wa ka ha re so qetile ho qeta ko re fekanywa ke ha o se ke sa tseme le rona ke sekwaelana sa pitsa e feng. Ya bona o monate ha nne a Thabo batho se bile ba bitsana ba ratuwa. O ke ba utlwisisa wena ha ke re wena o mahamba yeto ha o notho ka ba e utlwa. La ba tseba ntso go uteya o senyana o ko utlwa fela le ka mogotso o bua le nna ka ke bona e ntse hlapoloa Thabatse ka ena ka hlong ena ya hao sis wa nyontsha so Ai wa ska motlodi etsa la katola. Nahana fela hle mosadi ya o dileng yenwa ko rona na hore ka nkukela ngwana monna ntlo le mohlankana e wa hlanya ku vetse ku wa ntlanyetsa. Ai lona le mpola hampe le dula le lwana mehlaina ke sa ntja le katse a tsa ku vetse mosadi o ha o sa motsebe ko ha o sa motsebe mosadi no o tla o leka. Hai mogato wa ka hai wa tseba keng ke utlwe ke nka dula ke na le wena ka nako tsohle go o ntlisetsa le Thabo bophelong ba go re ka ga re dile nqaelong. Ntate Tshepi se ka go ke le wena. Hai chigane le go re lerato la ka le dula ntse le ketse ka mehla go bona le honna o jalo fela hle morato ke o rata dikedi wa tseba tsa ntse ke nahana ebe Dereko tlo tswella toropong haholo ne ke nahana hore o tlo nkemele ka mane ka moo phomolang ka teng ke tla be se ke tla go utlwisisa dijo tsa hoseng hona ka teng. o tshulwa le mogatua se ke tshulwa hle morato. Tsana ke nahana hore so tswile ha manyeo e le ho no batla o tsamaye re santse re khalile kaofela. Ntle ba batla wa seng jwalo empa fela ke batla gore ke tsoelle sa lo seng ke na ke tseba ho phetha mabaka e santsane lo seng a fela kompolelle Dereko o shosho o batla ho ya o le mummo e ya mme ho jwalo empa ke re tabe re se re buile ka yona mama Thabo ko bane Dereko ha ne go etsetsa letsete lena ne ke na le ntate wa hao mme ke nahana hore ka ba hantle ha ke ya le wena mona ke re tjhenna ntse ke le teng tabe eno o ska itshwenya ka yona mama Thabo ke tabe nyenyana fela se ke le moholo wa ke mo kana ke tla e bona empa wa utlwa ngwana ka itlo hlae ka re ko lahlile la ba ka mpotsa hore na o kae ke tla ba hlalosetsa fela hore nna le wena ntse re le hantle ntse le motswadi wa ka. Okay ha o tshwara a tshire ke nke dintho tsa ka ha ke be ke se ke tsamaya
Ke tla bona ke kgutla. Kore se re tshaba le ho bona o tshwere fono o ntse o penya. Re ipotsa hore na ebe ha o bitsetse direko ditsotsi na. Ke a bona o e tatetse tjhelete ena ya direko ho o bile mo tsamayang o nyetla batho o utlwa le ekare ba kgahlanong le yona. Ha ke re tjhe wa tseba le botebong ba pelo ya hao hore ha wa thaba. Re ka thabela Hore ebe nna le wena ha re bua tje direko o tseleng kwana e lo lata tjhelete a e tsetelletsweng ke ntatae. utlwang yena a nahanang hore ho na le seo a se tseba empa a sa tsebe letho. E re ko o jwetse he ya o senyana. Letseteng leo la direko o le etseditswe ke nna le phela. Tjhe o pelo e mpe mosadi wa Modimo. E le hore no lebelletse o direko a se ka fumana ditjhelete tse mo lokelang. Tsa mo wela matjweng kwana. A nya kwa. O e sa le o ikwalla le sephephe ka moo a sa etse mosebetsi he ha o kgathala o itlontlole. Hana wena o kena jwang tabeng tseo? Ha ke tsebe le hore o nkatile hore ke etsang ha ke etseng. Emma le nka. Se ka ba buella ditaba tsena tsa hao tse ditshila, mesebetsi ena ha o e ditshila. Ebe ke tla hlaelwa ke eng? Ke jwetswa ke Mmathabo ka boitshwaro. Ha hle. Direko tla nna ho tseba boitshwaro bona ba hao. Ke tlo mo jwetsa ke kgona ho Oh, wa dumela hore direko ke ena ba se ka rantlo ka mo. Wa dumela hore ke ha direko mo. Ala thu. o sele wa tseba mo direko. Ke tlotla ke mo jwetsa direko. Ha ko mo jwetsa busi. O be o ke nana ke na le bothata. O nana o direko ha o mo jwetsa o tlatla a tshireletsa wena hona le o tshireletsa nna mmae. Wena o le moditjhaba. O le motho fela ho yena o nana o tla o tshireletsa wena. Ke kgona nahana hore ke motho fela makgetha. Ke ntho e nahanang eo. Ha ntse ke bua le mang? Hai moratu. Hai e o so etsetseng jwala ha o kutlile le rata fela pakeng tsa hao le mme Mathabo se. A tseba ko vetse ha ke tsebe na ntho e hlile mosadi no mpatlang yona na ke ha ke tsebe. Wa tsana moratu e ke nana o kana go ngo go etswa tabe ya hae. E re ha bua le wena go itholele fela. Ntho e ntenang ya hae kore o tse a ke be a ba hlakisa hona se hleng a se batlang ke eng. Hai bana ya hana ya moriting tabe ena lona ka nnete ya hana. Wa tsa nna ke nana hore se ntseng se baka merosho e ke taba ya letswai fela ho yena mo. O polelanda ska qetsola hle o jole ya moqeta Tu le moqeta a go vetse ele teng e hlokometse ke hore o bone hore sa le ke na le wena ka ho nna ka mano se o tsebe ke yona meputwana a nyemelletse ka yona ene eno atjhe o tse ka pela se kampa o etsa o se direko o lokile a mo vetse direko ke ngwana ka ona go tla tlanka le hlakore la Mathabo direko ha ile le moratu ene se ke buela le hlakore la ka nna ka nnete ska batla tshoswa ke Mathabo mona o mmametse hantle o mametse moratu o mametse ei was ka qenyona ka letswai mosadi ha ke tsebe wa tsana ebe kelellong ya direko mo tsana hana kore o hanne ho tu ha ke re ke tsamaya le yena ha ke utlwisisi o hana ka le leng yena atjhe ore ona batla go ditaba tsena di sebetsa le mong o bona sa le moholo ho lekana hore a ka di sebetsa le mong o reng jwale o kwetsa phoso a tseba nna o na lokela a nke dikeletso tsa hao jwalo ka o le motswadi wa hae a kere ho jwalo fela ke nahana hore a tseba o imetse ka kelellong ka mongwana e seng re kere mo fe nakonyana a hema a tshithe o tla nhlola ha o tjho jwalo o hlomo re tla bona ithaopela ho kenya meralong ya hae wa bona motho
motho o no nahana hore dinthonyana tse ka rang tsona tseno o tla bona se di etsahala. Bona he mosadi, o tseba hore ke le kae hoseng ka jeno ka mateke phaposing ya seephi kwana. O re nna wena o tswa paradising ha o le tje. Ke re wa e tseba le hona ntho ha e seephi kore mabato a pusong ya ntate Sephi mme a kgotsofala ohle. Ha o sekisetse ho hang o pota ka moka o tjho o fihla hohle. Ke wena e re ke re tla nna re bue he mosadi. La kwete. La Mathabi. Ko mona wa ukutlwa di bua tjena mona ntselela le phepa monna le hlakile. Banna e be re tlotsa maka ya kwele ntate o so fumane sa le mo matlatsi. Monna e ne tse ke tlo kokela go monna hal se re tswa ka mogoro monna le dipeledi. Ana o tshogome ka maki ya o molo ntate. La wena ke tempile wena. Ke re ke tempile wena. Atata ba tse buite ka ditoro ka ofela. Utlwa ke tabile ho kume tata kwete. Ai monna o go monna le nna ke ikutlwa monna go mono ho re nna we. Go ke nna mono monna. A go tla sa go hlokela ba hae tate bothata ke eng bana do fumana ditoro tsa hao. Se monna Mathabi butle monna hao. E santsane lo se monna ka taba tse monna hao. O ska ba ke ye wena monna hela ke re go tle ka bobedi ke lela pa mo. Go butle Mathabi monna go butle. Ka ta bua boy. Ala khang. Khotsong bomme ha ka mpa wa fa le setse hantle le salwane. Khotso direko ke a tshepa o tsamaile hantle hle. Ho jwana ngwanaka re ka fetela ka mola ka sethogo mo wa ntla le setsa gona ka go tsamaile ba. Direko ntse go botsa rona o tsamaile jwang hle ngwanaka. O go ke tsatsi le rona ke arabela mang. Mpa he ke tsamaile hantle. Oho ne ke nana go ka phomola hanyanyana mohlomong ngwana wa metsi jalo. Ha e tsheke a le bua me malareko. Hantle a ke a kgathala. Ke hantle. Ha re tle he o e fumane ntho eno le batla. Se ke tshule me Mathabo ka re ke tsamaile hantle. Ke o ka mo ke sa hlaka mo. O ka tsho hape ngwanaka. Ke go mpa wa tseba rona ke buella kae. Ba o file tšhelete ya hao. O jwale mo Mathabo ka mphile. E teng ho wena. Ka se ka thaba le kgale. Ha e go nna mo e kentse account-eng ya ka ya banka. Bona ngwana le thasa le ka le ya tsebo rona e go kae. E le go nna le ntho o batlang ho etsa direko mosadi to. Go ke eng ka dipotso tse kana hona le ntho o batlang go batla go rekisa direko. A ko motlwele hanyenyane mme malareko wa ka nkarabela. Direko empa ke etsa mosebetsi wa ka fela. Ke batla ho etsa bonnete ba hore sohle se leng sa hao se ho wena. O hopole hape hore ke karolo ya letsete lena ha o no le etsetso. Nna tse wa kutlwa o ntshosa mme Mathabo. Wa tseba o tshwile betere ngwana ka direko. Ko go tshwile betere. A ko thole wena. Wa tshosa. I didn't know Zuha Ako itebeletse patazao Kila wena mocha Ako itebeletse Kila mocha Ako itebeletse Kila mocha Ako itebeletse Itebeletse patazao Kamaya wilo sebeta Kamaya wilo sebeta Kamaya wilo sebeta Auti wapatelangwe Tawa watata Auti wapatelangwe Tawa watata Utuwe ose Utuwe ose Kama cheki Kama cheki Kama cheki Ulospan Ulospan Uloza
zama bophelo Bolo zama bophelo Tsoha Tsoha Mocha